ces chansons. Quand tu entendras cette musique, tourne la page. Je vais te raconter une histoire. Le vilain petit canard. Il était une fois, dans un petit coin de campagne, une cane qui couvait tendrement ses œufs. C'était l'été et il faisait très chaud. Elle s'était installée confortablement à l'ombre d'un grand arbre. « Ah, j'ai hâte que mes petits viennent au monde. Oh, quelle chaleur! J'irais bien me rafraîchir dans l'eau avec les autres canards, » soupirait-elle. Mais la maman cane ne pouvait pas bouger, car ses œufs devaient rester bien au chaud pour éclore. Enfin, un matin, elle entendit un craquement, puis un autre, et encore un autre. Les coquilles se fendillèrent lentement, les canetons pointèrent bientôt le bout de leur bec et sortirent de leurs coquilles en cancanant. La cane regarda ses petits avec tendresse. « Coin, coin, vous êtes tous bien là !»« Ah non, il en manque un !» Elle remarqua que l'un de ses œufs, le plus gros, n'était pas éclos. Alors elle se recoucha et se remit à couver. L'une de ses amies, une vieille cane, vint bientôt lui rendre visite pour admirer ses petits canetons. « Cela fait 2 jours que je couve cet œuf et il refuse toujours de s'ouvrir. Mais regarde les autres, ne sont-ils pas mignons ?» lui dit la maman cane. « Fais-moi donc voir cet œuf qui ne veut pas s'ouvrir. Mais c'est un œuf de dinde que tu couves. Ne perds plus ton temps, apprends plutôt à tes enfants à nager, » lui dit la vieille cane. « Un œuf de dinde? Mais c'est impossible !» répondit la jeune maman, offusquée. Œuf de cane ou œuf de dinde, cela n'avait aucune importance pour la maman cane. Il fallait que le petit vienne au monde. Enfin, après de longs jours d'attente, un gros crac se fit entendre, et la coquille du dernier œuf commença à se fendre. La maman cane regarda avec surprise le nouveau-né. Il était gros et laid, et son plumage était tout gris. Oh! Il est vraiment très grand pour son âge. Bon, je vais le mettre à l'eau pour voir s'il peut nager, se dit-elle pour se consoler d'avoir donné naissance à un si vilain petit canard. Le lendemain, il faisait un temps magnifique. La maman cane emmena tous ses petits à la mare pour leur apprendre à nager. « Coin, coin, suivez-moi, leur dit-elle, et surtout, ne vous éloignez pas, restons groupés. » Les canetons se laissèrent alors tomber dans l'eau l'un après l'autre. Maladroits au début, ils apprirent vite à flotter. Même le vilain petit canard y réussit. « Ah, il ne nage pas si mal que ça, mon dernier né !» fit la maman cane pour se rassurer. « Maintenant, il est temps que je vous présente à toute la basse-cour. Surtout, faites très attention. Certains sont très rusés et méchants, » dit-elle à ses enfants. Il régnait une grande agitation dans la basse-cour. Les poules, les dindons et les canards se disputaient pour le moindre petit bout de pain. Quand ils aperçurent le vilain petit canard, tous les animaux se moquèrent de lui. « Mon Dieu, qu'il est affreux !» caquetèrent les poules. « Quel balourd !» renchérirent les dindons. « Mais vous allez le laisser tranquille !» coupa la maman cane qui commençait à s'énerver. Le vilain petit canard baissa tristement la tête. Mais à leur tour, ses frères et ses sœurs se montrèrent très méchants avec lui. « Si seulement le chat pouvait t'attraper et nous débarrasser de toi !» Le vilain petit canard se mit à pleurer devant tant de cruauté. La maman cane en avait assez d'être la risée de toute la basse-cour. Excédée, elle chassa le vilain petit canard d'un coup de bec. « Va-t'en et ne reviens plus jamais ici !» Le vilain petit canard partit se réfugier dans les marais où vivaient des canards sauvages. « Ravi de faire votre connaissance.
lui dit le plus vieux des canards sauvages. Surpris qu'on lui réserve un aussi bon accueil, le vilain petit canard salua toute la compagnie en agitant gaiement ses ailes. « Vous avez un curieux plumage, » continua le vieux canard des marais, « et vous ne devez pas avoir beaucoup d'amis. Si vous voulez, vous pouvez nous accompagner et devenir un oiseau migrateur, » lui dit un autre. Mais soudain, des coups de fusil retentirent. Apeurés, les canards sauvages s'envolèrent aussitôt dans les nuages. La chasse aux canards venait d'ouvrir, et les chasseurs et leurs chiens envahirent les marais. Tremblant de peur, le vilain petit canard cacha sa tête sous son aile. Soudain, un énorme chien s'approcha de lui. Il le renifla, puis se détourna sans lui prêter la moindre attention. « Je suis si laid que même le chien de chasse n'a pas voulu de moi », soupira le vilain petit canard. À la nuit tombée, le calme revint. Le petit canard releva enfin la tête et s'enfuit du marais. Il courut à travers les champs et les prés. Le vent s'était levé et le pauvre caneton essaya maintes fois de prendre son envol, mais il retombait sans cesse. Enfin, il aperçut une petite chaumière éclairée par une faible lumière. Une femme presque aveugle y habitait avec son chat et sa poule. « Quelle chance! J'aurai bientôt des gros œufs de canne pour faire de bonnes omelettes !» se dit-elle en apercevant le vilain petit canard. Elle l'installa alors dans le poulailler. La pauvre, elle ne s'était même pas aperçue que le caneton était trop petit pour pondre un œuf. Mais au bout de quelques jours, le vilain petit canard se sentit très malheureux. Il n'avait qu'une seule idée en tête. « Ce serait si agréable de plonger dans l'eau et de nager. »« Essaye plutôt de pondre un œuf au lieu de rêver !» gloussa la poule. « Je suis désolée, mais je ne sais pas pondre !» répondit le vilain petit canard. « Eh bien alors, va-t'en !» miaula le chat. Le vilain petit canard s'en alla. Il finit par trouver un petit étang isolé. Il plongea dans l'eau et nagea pendant de longues journées. « Je suis tout seul. Personne ne m'aime car je suis vraiment trop laid, » soupirait-il tristement. Mais la fin de l'été s'annonçait. L'automne arriva doucement et les feuilles des arbres commencèrent à tomber. Un soir, au coucher du soleil, le vilain petit canard aperçut au loin dans le ciel des grands oiseaux blancs et majestueux. C'étaient des cygnes. « Qu'ils sont beaux !» se dit le vilain petit canard. L'hiver s'était maintenant installé. Un vent glacial s'était mis à souffler sur l'étang. Le vilain petit canard devait nager sans arrêt pour empêcher l'eau de geler complètement autour de lui. Mais un jour, il était si fatigué qu'il s'endormit. Le lendemain matin, lorsqu'il se réveilla, il était pris dans les glaces. Un fermier qui passait près de l'étang brisa la glace pour libérer le vilain petit canard et le ramena chez lui. Il l'installa près de la cheminée pour le réchauffer, mais lorsque les enfants du fermier rentrèrent de l'école, ils voulurent jouer avec lui, et le vilain petit canard, croyant qu'il voulait lui faire du mal, tenta de leur échapper. « Rattrapons-le !» s'écrièrent les enfants en riant. Pris de panique, le vilain petit canard fut bien maladroit. Il se précipita tout droit sur une cruche de lait qu'il renversa. Puis il atterrit en glissant sur l'assiette de beurre, rebondit sur les œufs de la fermière qui se cassèrent en 1000 morceaux. Heureusement, la porte était ouverte et le vilain petit canard put s'enfuir dehors. Il alla se réfugier dans le marais où il passa tout l'hiver, caché sous les roseaux. Puis, le soleil se remit à briller et la neige commença à fondre. Les alouettes se mirent à chanter, annonçant enfin l'arrivée du printemps. Alors, le vilain petit canard déploya ses ailes et, à sa grande surprise, s'envola dans les airs sans la moindre difficulté. Après un long voyage, il atterrit dans un grand jardin,
bordé d'arbres immenses et tapissé de fleurs multicolores. Que cet endroit est merveilleux, se dit le vilain petit canard. L'eau scintillante d'un lac attira son regard. Il plongea dans le lac. 3 cygnes magnifiques apparurent au loin. Ils s'avançaient vers lui. Comme ils ont de la chance d'être si beaux. Comme j'aimerais leur ressembler. Mais je suis si laid que je devrais m'en aller avant qu'ils ne m'attaquent, se dit le vilain petit canard qui se souvenait de toutes ses mésaventures. Tandis que les cygnes s'approchaient, il baissa la tête. Et soudain, il aperçut sa propre image qui se reflétait dans l'eau. Quelle surprise! Il n'était plus cet oiseau affreux au plumage grisâtre et triste d'avant l'hiver. Il était devenu un magnifique cygne blanc au long cou élancé. Mon Dieu, que je suis heureux! Mon rêve s'est réalisé, s'écria-t-il. Les 3 grands cygnes le saluèrent et l'invitèrent à se joindre à eux. Le cœur battant, il s'élança dans leur sillage avec une grâce infinie. Des enfants arrivèrent dans le jardin. « Regardez, il en est arrivé un nouveau! C'est le plus beau de tous !» s'écrièrent-ils. Le vilain petit canard oublia alors tous ses malheurs. Il savait qu'il allait enfin connaître le bonheur.